Si, e wak, tin momento ku el a yega. E problema ta ku, wak, e ora ba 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 bo no tin un refineria, anto Curoil mester kumpra basá riba e merkado ku tin nan. Bo mester tin hende ku ta komprondé e proseso masha bon mes. Pasobra si bo kumpra un lote awoki ku ta ta balorá $60 pa barí, anto e kosto di bida, e e e e e petrolio a baha, bo tin ki bendé den $60, si no bo ta pèrdè sèn. Loke mi no ta comprende ta ora bo cumpra na $60 e bira 80 ke no ta ba. E anto e e pida nan mi ta kere ta BTP ku ku Curoil mester splica nos e e e e componentenan. Paso lamentable ta ora cos bay halto tin ora nan ta bende hasta esun den bodega halto. Pero ora cos bay bou nan ta bisa bo e bon bo bende esun den bodega. Hecho ta cu bo mester tin bo central di planificacion caminda bo expertonan ta analisa gewoon con costo di bida ta fluha. Si bo sa awor aki e guera di Ucrania aki, despues dje pandemia cu nos a tin, bo mester verwacht cu por lo pronto bo no ta bay haña subida di prijs. Paisnan manera Hulanda cu Merca por subsidia e e e subida di modo cu e comerciante lo no lo no mester hinca e prijs. Na di e otro lugar ta door di falta di control. Mi no sa por ehemplo cu e bleki lechi cu tin awoki den magazijn di e comerciante el a cumpra pa 3 cen of el a cumpra pa 40 cen. Un cos e ta sa bo costo di bida a subi, e ta bende mas caro. Dus bo sistema di control mester bini na lugar. Ora bo sistema di control ta bon na lugar, e reporta bo por trece balansa.